mamaga mapagana punna kuminakhiba The Wild Angels haiba film adu namlingai matamda mahak miron khibani. Film asibu makhoi anina yamna challenging oikiba role ngaktani haina hairi. Film asigi shooting plan tawdringai gi mamangda makhoi gi role adugi damakta preparation kanna tawki. Amana amagi mateng yamna pangki. Adugumna tanja adudagi Dern gi punsigi mami ama laksin bahaukrabani. Dern bisak piklingai dagi hauna film haiba asida matwai luptuna laki. Mahakna film gi line asida thawai yorakpa ubada mahakpu pokpa mama mapanadi Dern bu actress ama ohenba pamkide. Mahaki wakal hongnanaba kanna haikiba laiki. Maramdi actor ama haibasi yamna sathina waba amadi masina karigumba chapchana mai pakpa ngamdrabadi punsida yamna awaba ama thengnagani haiba asi